Central Range Forest Manja East Division angkang Koilajan Pangjang ahavar along non malom ajovang ta thengpi kanghupon chimitme pin pusi joijoi pen birta longdun. Thengpi thengphrang pavir longle puke forest asaikam atum kaiketa pangdakponbomlo. Lapen thengpi thengphrang keraikom vekji aphansi arpu tame pekponlo. Bonta non ason mek renglor pen thengpi kanghu atum aphan thekdun longlor lapen amek athengno amat thengpi keponbom athip thangnat alam kavedet ke isi manghume alam. Tangte lapuson amek athengno amat kaike ingnam athengpi keparu pen keponlong kethekdun longledet ke komane forest along saikam klembangphu atum tong kacherapdun kedo ma? Ma tangte tangka kacho-endundet tong amek athengno thengpi kepaponbom apor ta kipudundedetlo. Isi kamathadam meme alam binong. Lasonsi kedamtang Vosik niphai thomkep ajo porphai sirkep apor malom ihum LPR truck registration number AS01W3905 thengpi kepon keplengtir Pangjang ahavar along kepasang thekpon longlo. Kamanghu ta meme ke ahavar tin ta ingnam keraiji aphan Forest Department dolo. Bonta lapu-an kerokpon long aret ke kethekdun longledet ma mate karju longledet ma puta cheroktok arat atum pen ningjepon. Lasi kedo-an forest asaikam atum tame methang asai kacheklem pame si keme. Kali pulote Karbi Anglong alongri arlo thengpi thengphrang nangvirdetsi kekreng ang alongri chemandetji puta cheroktok arat atum pen pachiniponthu. Dillai pen Bijoy Rongpi, Karbi Anglong Live.